Өфілі башқұрт тілі бойынша төбәк ара олимпиада тамамланды. Юғары кемелді ұдғарылған ярышта Баймақ районынан 8 оқусы қатнашып, улардың бишеуі еңеу менен қайтты. Бүті этаптарла уңышлы өтіп, призлы урындар яулаган мәктәп оқушылары һәм уларды әзірлеген педагогтар менен безнең ижади төркемдә сұрашты. Түбә мәктәбе укучысы Маргарита Александрова башкорт теле олимпиадаһының район этабын уңышлы үтеп, республика кимәлендә катнашкан 8 укучысының берәүһе. Олимпиада йомгаклары буенча уга беренче урын бирелгән. Калган укучылар призер исеменә лаек булган. Был еңүгә кыз үзенең укытучысы Дилә Исхакова менән эзмәдлекле эш һөҙөмтәһендә килгән. Бүгенге көндә рус кызы Мостай Кәрим Ногман Мусин әҫәрҙәрен яратып уҡыуын, айырыуса башҡорт шиғриәтен үҙ итеүен бәйән итә. Мин шиғыр ятларға яратамын. Ниндәй авторҙар яҡын? Ногман Мусин, Зәйнәб Бишева, Мостай Кәримдең ижады оҡшай. Башҡорт теленең грамматикаһы ғына ауырыраҡ инде. Былай ул инглиз теленә яраҡлы инде. Башҡорт теле өйрәнәм тигән тапшырыуҙа ла Вячеслав Чернев-та, ул урыҫ бит милләтенән. Ул яҡшы һөйләшә бит инде бары. Шуныман да мин һоҡланамын. Башҡорт телен дәүләт теле булараҡ өйрәнеүҙә еңеү яулауының үҙенсәлектәре нимә булып сыҡты инде минең өсөн. Иң беренсе Маргаританың мотивация дигән көслө. Иң беренсе ул үҙендә маҡсат ҡуя белә. Орсолмағыҙ дилә дигән мен барыбер тәүге өсәүгә инеп ҡайтам дигән маҡсат ҡуйҙы. Һәм көҙҙән алып беҙ уның менән ныҡ ҡына әҙерләндек, башҡа уҡыусылар менән булды, ләкин өмөтөм ошо уҡыусылар ине. Баймаҡтың 3-нче мәктәбендә белем алған сығарылыш классы уҡыусыһы башҡорт теле олимпиадаһында 2 йыл рәттән призер исеменә лайыҡ булған Арыҫлан Баязитов киләсәктә үҙенең һөнәрен медицина өлкәһе менән бәйләргә уйлай. Ләкин шундай вуздарға ингәндә лә рус теленә альтернатива булараҡ башҡорт теленән дә имтихан бирә алмауына үкенес белдерә. Башҡорт телен төбәк имтиханы булараҡ элекке йыл 11 кеше һайлаһа, былтыр ни бары 5 кеше имтихан биргән. Ләкин ҡайҙа ғына уҡыһа ла туған теленең абруйын һаҡларға һүҙ бирә Арыҫлан. Тормош безде артыҡ шаяртманы. Балалыҡты урлап һындырҙы. Ҡайһы саҡта күҙҙән ут сығарып, уңлы, һуллы биткә һыҙырҙы. Булды шундай көндәр, теште ҡыҫып, ихин тормош тинек әсенеп, кем генә уйлап тапҡан һине, китмәйеңдер шунда сәнселеп. Шуны билдәләп үтергә кәрәк, беҙҙең 87% башҡорт балалары уҡыған районда, мәктәптәрҙә башҡорт телен уҡытыу 3 линияла алып барыла һәм юғары кимәлдә. Бының өҫтөнөндә әлбиттә беҙҙең уҡытыусыларыбыҙ тырышалар һәм һөҙөмтәләрҙә үҙенекен иҫбатлап тора. Рус милләтенән булған уҡыусыларыбыҙ да беҙҙең башҡорт телен шул тигән яҡшы беләләр, хатта мына башҡорт балаларынан улар һис тә айырылмайҙар башҡортса аралашыуҙары менән. Шулай инде үҙҙәренең белем кимәлене менән дә улар республикала иҫбатлай алғандар икән, урыҫтар да башҡорт телен яҡшы белә тигәнде аңлата. Осрашыу Баймаҡ ҡалаһының 2-нче мәктәбендә ойошторолдо. Баш ҡалаға барып, төбәк-ара олимпиаданан уңыш менән ҡайтҡан уҡыусылар һәм уларҙың уҡытыусылары өсөн был һуңғы йылдарҙағы ҙур еңеү. Һәм ул артабанда тел үҙенсәлектәрен камиллаштырыу, балаларҙа туған телгә һөйөү уятыу, тырышып эшләүгә бер стимул булып тора. Гөлнур Ишбулатова, Римьян Турин, Яңылыҡтар хеҙмәте.